Прывітанне, сябры! У жывым эфіры Белсату перадача «Двубой». З вамі вядоўца Віталь Цыганкоў. Двубой — гэта дыскусія, спрэчка, аргументы, эмоцыі, удзельнікі — людзі, якія маюць розныя погляды і падыходы да нейкай важнай праблемы. Тэма сённяшняга двубоя: для чаго патрэбная каардынацыйная рада і як павінны прайсці выбары ў яе новы склад. Удзельнікі: лідар адной з фракцый у каардынацыйнай радзе Віталь Рымашэўскі. Прывітанне. Дзень добры. І былая намесніца старшыні рады, лідарка ініцыятывы «Сумленныя людзі» Алена Жываглод. Прывітанне. Прывітанне. Коратка меркаванне сённяшніх удзельнікаў апішам так. Дэмакратычныя сілы ў міграцыі не могуць уплываць на сітуацыю ўнутры краіны. Ёсць крызіс апазіцыі, адарванасць яе не толькі ад простых людзей, але нават ад дэмакратычных актывістаў. Абранне каардынацыйнай рады — адзіная магчымасць беларусаў уплываць на парадак дня дэмсілаў, кажа Віталій Рымашэўскі. Ідэя каардынацыйнай рады як пляцоўкі для каардынацыі дзеянняў, як органа, які прадстаўляе інтарэсы часткі беларускага грамадства, дагэтуль не рэалізаваная. Але калі рада правядзе выбары, кіруючыся не асабістымі інтарэсамі, а з мэтай развіцця, то шанцы з'явяцца. І тут усё будзе ў руках беларусаў і беларусак. Удзельнічайце, не ігнаруйце, заклікае Алена Жываглод. Ну, але перад пачаткам дыскусіі давайте паглядзім сюжэт Віталя Бабіна, які прадставіць тэму сённяшняга двубою. Небеларускія сілы спрабуюць адхіліць Святлану Ціханоўскую з дапамогаю каардынацыйнай рады. Гэткую гучную заяву ў інтэрв'ю Радыё Свабода зрабіў былы кандыдат на прэзідэнцкіх выбарах 2006 года, пазаштатны дарадца Ціханоўскай у пытаннях рэалізацыі еўрапейскага выбару Беларусі Аляксандр Мілінкевіч. Асабліва дарадцу ўразіў рэгламент парламенту ў выгнанні. Калі гэты регламент я прочитал, но мне стало довольно сумно и нават страшновато. Потому что там 7 пунктов прысвечаны тому, як кантраляваць Светлану Тихановскую і міністраў, як прапанаваць ім і даваць рэкамендацыі, каго кім назначаць, і апошняе, калі не будзе слухацца, то адхіліць. Тым часам у самой каардынацыйнай радзе, на думку аглядальнікаў, утварылася крызісная сітуацыя. З протапарламенту пайшлі адразу некалькі чальцоў рады, сярод іх і цяпер ужо былая віцэ-спікерка Алена Жываглод. У тым ліку праз тое, што 8 лютага скончыўся тэрмін паўнамоцтваў рады другога склікання. Аднак паколькі выбараў у гэты прадстаўнічы орган на той момант яшчэ не прызначылі, рада сама пастанавіла працягнуць свае паўнамоцтвы. Как сделать процедурно прозрачно? А кто тогда должен принимать решение? Белорусы, белорусские. Но и мы приходили в КС во второй созыв, нас никто не выбирал, да. Если сейчас задать вопрос белорусам, белорусским, то было бы правильно. Считаете ли вы, что Координационный совет второго созыва должен продлевать свой мандат? Вот это было бы идеально. Но это же реализовать технически долго, сложно, да. У сваім лісце да чальцоў каардынацыйнай рады Святлана Ціханоўская нагадала, што беларускія структуры ў выгнанні не самамэта, а інструмент для дасягнення пераменаў у Беларусі. Я вітаю намаганне арганізаваць працу каардынацыйнай рады і дэмакратычны працэс выбараў, каб у іх узяло ўдзел максімальна шырокае кола беларусаў, палітычных структураў і грамадзянскай супольнасці. Для гэтага працэдура выбараў павінна быць ясная і ўзгодненая. Працягнуўшы свае паўнамоцтвы, чальцы рады пастанавілі, што выбары пройдуць не 25 лютага, то бок паралельна з лукашэнкаўскімі выбарамі ў палату прадстаўнікоў, як спачатку планавалася, а толькі 25 траўня. Што гэтыя выбары дадуць самым беларусам і чым карысная будзе для іх каардынацыйная рада? Нужная структура, нужный институт демократическим силам Беларуси, белорусскому демократическому обществу. Пакуль што я не заўважыў, каб яна надта ўплывала на не тое, каб на нейкае там жыццё беларусаў у Беларусі, але нават на жыццё эміграцыі. Нягледзячы на тое, што частка дэлегатаў настойвала, каб выбары адбываліся простым галасаваннем паводле спісаў, калі ў кожнага выбарніка ёсць адзін голас, дэлегаты каардынацыйнай рады прагаласавалі за прапарцыйную сістэму. Ці можна разлічваць, што беларусы будуць актыўна ўдзельнічаць у такім галасаванні? Я думаю, што лічаныя, можа, які-небудзь сотні, там, можа, ці тысячы, але не будзе масавага галасавання, то я думаю, што наўрад ці гэту раду можна неяк ажывіць, неяк з яе нешта такое зрабіць, з яна дыскрэдытаваная, таму самае правільнае рашэнне было б даць самараспусціцца. Каардынацыйную раду стварылі пасля прэзідэнцкіх выбараў 2020 года. Галоўнай мэтай гэтай структуры было арганізаваць перамовы дзеля транзіту ўлады. У выніку супраць чальцоў рады распачалі шэраг крымінальных справаў. Ужо ў эміграцыі органы рэфармавалі і пашырылі, а асноўную мэтую структуры, як адзначаецца на афіцыйным сайце рады, цяпер называецца пераадоленне палітычнага крызісу і забеспячэнне згоды ў грамадстве. Што ж, прыблізна так выглядае гэтая тэма. Інтарэс да яе то развіваецца, то спадае. Мы зададзімся сёння самымі важнымі пытаннямі, што павінна вырашаць рада, ці патрэбная навогуле, якія павінны быць прапорцыі паміж уладай, скажем, кабінета Ціханоўскай і каардынацыйнай рады. Всё гэта пасля таго, як сённяшнія героі нашага двубоя спачатку выкажуць па адной хвіліне свае меркаванне, што традыцыйна ў правілах нашай праграмы. Калі ласка, Алена, ваша хвілінка. Вопрос, нужен ли координационный совет, я ставлю в текущей конфигурации, в текущем составе. Мягко говоря, я сомневаюсь. Нужна ли это было в репортаже? Нужен ли координационный совет как институт, как площадка для координации действий, для политических дискуссий, для репрезентации? Да, нужен. То есть, как и год назад, когда я приходила в координационный совет второго созыва, сегодня я тоже убеждена, что сама идея правильная, и координационный совет как институт, как орган нужен. Другое дело, что за год мы, я говорю мы, потому что я была вице-спикеркой Координационного совета целый год, не смогли реализовать в полном объеме или в принципе реализовать эту идею. То есть КС не стал таким органом, не стал такой структурой, к сожалению. Почему не стал такой структурой? И поэтому я вышла, да? Потому что я решила, что изнутри изменить невозможно. И поменять невозможно не потому, что это титанический труд или потому, что нет видения того, что важно скорректировать, а потому что то, что я называю кризисом или проблемами, большинство членов Координационного совета, возможно, зачастую и Виталий там, не видят в этом кризис и проблему. Дзякую, И, Алена. соответственно, не хотят Хвілінка. менять. Дзякую. Хвілінку, у нас яшчэ будзе шмат часу. Віталь, ваша хвілінка, як вы бачыце светлую альбо не светлую будучыню каардынацыйнай рады? Трэба казаць сёння не толькі пра каардынацыйную раду, трэба казаць пра ўсе дэмакратычныя сілы. Дэмакратычныя сілы Беларусі сёння, і пераходны кабінет, і офіс Ціханоўскай, каардынацыйная рада перажываюць востры крызіс адарванасці ад простых людзей. Папросту няма зваротнай сувязі. Сёння выносіцца павестка, дэмакратычныя сілы, все разам взятыя, па ўзроўні уплыва, па таму, як іх слухаюць за мяжой, могуць параўнацца з паўнамоцтвамі міністэрства замежных спраў. І замест таго, каб прадстаўляць інтарэсы большасці людзей, па сутнасці на замежжа несецца павестка, которая выдумваецца з галавы. І, конечно, тут я катэгарычна не згодны з Ленай у бачанні, чым павінен быць каардынацыйная рада. Калі працягваць так, як сёння кажа Алена Жываглот нам, што каардынацыйная рада — это пляцоўка, дзе вось гэтыя дэмакратычныя сілы, которые ўзялі на сябе роль аднойчы прадстаўляць увесь беларускі народ, будуць паміж сабой дамаўляцца, то ну, мы бачым, як яны дамаўляюцца, то, можа быць, і дамовіцца пра штосьці, але это дакладна будзе не пра інтарэсы беларусаў. Каардынацыйная рада павінна стаць органам, на который беларусы ўплываюць праз выбары сваіх прадстаўнікоў туды, і тады прыцягваюць, уплываюць на павестку дэмакратычных сіл і прыцягваюць да адказнасці ўсіх, хто бярэ на сябе паўнамоцтвы іх прадстаўляць за мяжой. Дзякую, Віталь. Ну, як бачым, ужо ва ўступным слове з'явіліся разыходжанні, з'явіліся ў мяне падставы працягваць нашу дыскусію, задаваць пытанні, якія удакладняць пазіцыю сённяшніх апанентаў. Вось якраз, Алена, вы казалі, што інстытут, якім будуць дыскусіі, але хачу удакладніць: інстытут, які па сутнасці нічога не будзе вырашаць, просто пляцоўка такая для трэніроўкі, дзе будуць дыскусіі. І яшчэ удакладніце, чаму вы выйшлі: только таму, што кадэнцыя скончылась, ці у вас былі нейкія больш глыбокія супярэчнасці? Я начну с первого. Во-первых, я не заметила противоречия. Виталий просто так любит разворачивать тезис, чтобы спровоцировать конфликт. Пока Не удастся ему, да? я не увидела расхождения мыслей. Институт, Координационный совет, я перечислила и то, что это, ну, для делиберации, для обсуждения политических дискуссий и координации действий акторов, кто хочет их координировать, собственно, или для репрезентации интересов белорусов. Что касается дискуссии, нет, дискуссии или дебаты – это способ решения вопросов, приближения к решению, которое удовлетворит большинство. Проблема КС в том числе и потому, что, мимикрируя под дискуссии, под дебаты, мы, ну, делаем вид, что это способ. Учесть интересы большинства в итоговом решении, удовлетворить, как следовало бы демократии, да, а не протащить свое изначальное решение. Вот, поэтому дискуссии нет, не только. Но в чем отличие? Но в чем отличие? В чем я не согласилась, и потом отвечу на вопрос, наверное, почему я вышла, да? Потому что МИДом быть, кто МИД сегодня в демократических силах и какая потребность у белорусов в МИДе сегодня? Усе разам узятыя: Ціханоўская, Каардынацыйная рада і пераходны кабінет. Нас слухаюць за мяжой, і замест таго, каб змагацца за інтарэсы беларусаў, змагаюцца невядома за што, выкідаюцца папулісцкія лозунгі, абсалютна ні з кім не узгоднены. І вось Ну, вот гэта, мне кажется, что і гэта вядзе да дэградацыі і адрыва дэмакратычных сіл цалкам ад народа і страты усялякага давера. Я кажу пра ўсе разам узятыя. Реагирую на Виталия или отвечаю на вопрос? Калі ласка. Реагируйте. Мне кажется, довольно. Ну, просто меня сейчас попросили высказаться. Мне кажется, что нечестно, несправедливо перекладывать кризис сразу на все демократические силы. То есть, говоря вот так общими фразами про кризис всех демсил, нет, я не вижу в этом замашки на то, чтобы решить проблему внутри Координационного совета, в каком Виталий находится с первого созыва, и во втором тоже находится. Раз. Второе, когда слишком манко, слишком интересно для всех политиков стала международка, потому что влиять на политику внутри страны сложно. И тогда возникает вопрос: сложно и пытаться не будем слышать белорусов внутри Беларуси. Вот Координационный совет, с моей точки зрения, мне кажется, что мы в этом совпадаем. Вот это та площадка, тот механизм, то, чем должен стать Координационный совет, чтобы белорусы, белорусские имели возможность влиять на политику демсил. Вот это всех я демсил. Вымушан Это в удакладніць. Первую очередь задача Координационного совета. Да, вы выступілі Надо распределять функционал. Такой прэтэнзіі, ну, да ўсіх дэмакратычных сіл, у якіх крызіс, ну, безумоўна, да офісу Ціханоўскай, і што яны вот маюць такія паўнамоцтвы, іх чуюць за мяжой, а прапаноўваюць яны не тое, што хвалюе беларусаў. Што вы, як опытны палітык, разумееце, што я задам пытанне: калі вы крытыкуеце, што вы прапануеце, што не так яны робяць вот в функцыях замежнай палітыкі? Сёння две самыя галоўныя рэчы, которые мусяць быць в прыярытэце дэмакратычных сіл. Першае — гэта вызваленне палітвязняў, спыненне рэпрэсій адпаведна, і другая рэч — гэта не жалезнай заслоне паміж Еўрапейскім звязам і Беларусю. Чаму, калі Літва перастала выдаваць беларусам візы, калі беларусаў пачалі дыскрымінаваць па ўсім свеце, все маўчалі? Маўчалі да тых часоў, пакуль у офісе Ціханоўскай перасталі выдаваць віды на жыхарства яе дарадцам. На першае месца выносілі там што заўгодна, санкцыі супраць Лукашэнкі, папулісцкі зусім тэрмін, таму што санкцыі супраць Беларусі не ўводзяцца, яны не працуюць, але вот зато санкцыі супраць беларускага народа хоць адбаўляй. Усе баяцца ўзняць голас, ну, таму што, конечно, усе дэмакратычная апазіцыя знаходіцца за мяжой, яны залежаць ад літоўскага ўрада, ад польскага ўрада, ад урада Еўразвяза, і замест таго, каб падымаць актуальныя праблемы для беларускага грамадства, замест гэтага узнікаюць незразумелыя дэбаты пра тое, як арганізоўваць страйк. Дык прабачце мяне, мы все выехалі за мяжу, пра якую арганізацыю страйка ўнутры Беларусі можна казаць? Але альбо загады беларусам унутры краіны, што ім рабіць, напрыклад, падчас выбараў, як пратэставаць, так альбо інакш. Усё гэта бяруць на сябе абавязкі якраз вось тыя дэмакратычныя мігранты, вымушаныя мігранты, і гэта якраз зло, таму што вырашаць, што рабіць унутры краіны, мусяць беларусы, а дапамагаць беларусам, у тым ліку адстойваць іх інтарэсы за мяжой, мусяць дэмакратычныя сілы. Яны гэта не робяць і не будуць рабіць, пакуль не будуць залежаць ад народа. І па сутнасці сёння мы прапануем выбары в Каардынацыйную раду. Ад іх будзе залежаць, калі сапраўды гэта будзе масавы ўдзел беларусаў, калі яны паслухаюць розныя праграмы, будуць галасаваць і наступны склад, ну, альбо выберуць, альбо не выберуць уже Каардынацыйная рада. Гэта адзіны механізм, праз который можна будзе ўплываць на дэмакратычныя Дзякую, сілы. дзякую, Віталь. У другім раундзе двубоя абмяркуем, ці можа Каардынацыйная рада нейкім чынам пагражаць Ціханоўскай. Гэтае пытанне ўзняў шаноўны Аляксандр Малінкевіч, былы кандыдат прэзідэнты, і вось, в прынцыпе, тут Віталь даволі палымяна выступае супраць, ну, скажем, на яго думку, недастаткова правільнай замежнай палітыкі таго ж офіса Ціханоўскай і кабінета. І сапраўды вот, людзі в офісе могуць слухаць такую крытыку ад чальцоў Каардынацыйнай рады і пачнуць яе баяцца. Пачнуць думаць, што у нас там канкурэнты, а не нашы, скажем, паплечнікі. Вось, па-вашаму, Алена, ці ёсць такі аргумент, што сапраўды, як мне расказвалі, ну, фактычна падчас всех гэтых дыскусій наконт выбараў некаторыя прадстаўнікі пераходнага кабінета. кабінета, ну, не знаходзілі агульную мову з кіраўніцтвам Каардынацыйнай рады, а іншыя кажуць, што нават вставлялі там палкі ў колы. Так можа, яны просто, вот это вот перацягванне ёсць коўдры, а ці патрэбна на нам? Ну, перетягивание ковдры, я бы еще раз, если разделять функционал, чтобы Координационный совет занимался своей работой, кабинет своей работой, Светлана Тихановская своей работой, тогда не будет перетягивания ковдры. У каждого разная функциональность. То, что у Координационного совета есть контролирующая, регулирующая функция, это нормально, это хорошо, я считаю. Другой вопрос, это, с моей точки зрения, правильно. И другой вопрос, что Координационный совет за год деятельности в объеме всей деятельности превалирует деятельность по контролю за офисом Тихановской или за кабинетом. То есть мы громко провели слушание, это самое знаковое событие, Сняли слушание Азарова. Кабинета. Сняли Азарова, но мы не успели сосредоточиться на выборах в Координационный совет в нужном объеме, хотя это задача, которая была прописана в статуте от первого дня. То есть Координационный совет на сегодняшний момент завалил проект выборов в Координационный совет. Поэтому с функцией контролирующей, регулирующей, как там, устрашающей, но я не согласна с этим словом «устрашающей», я согласна полностью, должно быть. Но заигрывание с тем, чтобы заниматься только тем, чтобы контролировать, а не производить свою полезную деятельность, нельзя. А чым трэба в адказ займацца, не только контролировать, а что яшчэ? Не то, по отношению к офису? Да. Ну вот я считаю, что как раз-таки офис Светланы Тихановской справляется и там кабинет справляется с задачей МИДа, и пускай реализует эту задачу. Вопрос, у кого хватает ресурса, времени для того, чтобы белорусы понимали, какие инструменты обратной связи им демсилы предлагают, куда можно постучаться. А какие они предлагают? Никаких. Секунду, сейчас. Лен, куда никаких. Можно постучать? Так это вопрос Координационного совета в первую очередь. Мне не очень нравится дискуссия, которая выходит в обвинение других акторов. Я так вот, кто там, романтик, максималистка, привыкла брать много ответственности на себя. Поэтому прежде чем начинать говорить, кто что-то делает не так, что сделал Координационный Если посадят совет? наместника Да, сейчас спикера? я открою. Потому что я сочла, что мой выход – это инструмент обратить внимание на проблему Координационного совета, изнутри которую решить не Атрымалася? Было возможности. И в преддверии выборов в Координационный совет это стало особенно важным. И да, на мой взгляд, это обратило внимание на проблему. И тот факт, что я представляю интересы Координационного совета и большинства, я должна репрезентировать интересы. Каждый раз делать дисклеймер о том, что я с октября говорю, что Координационный совет не должен стать держателем всех процессов и решений по проведению выборов в Координационный совет, это конфликт интересов, так быть не должно. Сегодня налицо, я говорила это от сентября, Виталий знает, и я осталась в меньшинстве. Это не было интересно Координационному совету. Сегодня налицо последствия. Вот. Поэтому про регулирование офиса Тихановской, да, должно быть, но, видимо, это выглядит таким образом, и Александр Милинкевич подчеркнул это, и его испугало, что из всего объема деятельности, что мы сделали за год, ну, в большей степени мы контролировали. Ну, так парламент і робіць, это основная его функция, одна з основных. Да, одна из. То есть это нормально, я согласна с тем, что нужно. Давайте паслухаем яшчэ одно меркаванне, каб у нас не толькі сённяшнія удзельнікі выказваліся. Навошта беларусам патрэбна Каардынацыйная рада, тэма сённяшняй дыскусіі. Якія ў яе моцныя і слабыя бакі? Сваім меркаваннем з намі падзялілася Алена Куцько, дырэктарка міжнароднага аналітычнага цэнтру «Глобсек». Вельмі важна спрабаваць рэпеціраваць ці спрабаваць пабудаваць нейкія адносіны паміж беларусамі і беларусамі замежжа, і беларусамі, якія зараз у краіне. Таму менавіта з такой падрыхтоўкі будучай Беларусі, будучых дэмакратычных працэсаў Каардынацыйная рада гуляе даволі важную ролю, але, канешне, гэта не зусім тое, чым можа з'яўляецца сапраўдны парламент у незалежнай краіне. Паўнамоцтвы рады ўсё ж такі не назначаліся, не выбіраліся абсалютнай большасцю ці жыхароў Беларусі, ці беларусаў замежжа. Усё ж такі гэта больш аснавана на частковай легітымнасці і на частковай падтрымцы пэўнай групы людзей. І вельмі цяжка прасачыць, колькі людзей будуць галасаваць і ці з'яўляюцца гэтыя галасы рэпрэзентатыўнымі. У эфіры «Двубой» сёння спрачаюцца Алена Жываглот і Віталій Рымашэўскі, і час задаць удзельнікам адзін аднаму пытанне, які, можа быць, удакладняць пазіцыю ці, можа быць, падкрэсліць нейкія недахопы ў стаўленні да гэтай тэмы. Алена, што вы спыталі у Віталя? Виталь, вопрос такой. Вы говорите, Виталий, много про то, что нам Координационному совету, или нам, демократическим силам в Уже не целом. вам, вы же вышли. Демократическим Бросили силам в Координационный целом. совет в самый кризисный момент. Ну, я не считаю, что я бросила Координационный Ну, по совет в факту самый вы же кризисный момент. Я не задаю вопрос, тогда реагирую. Бросила Координационный совет в кризисный момент. А вам не кажется, что до выхода из Координационного совета я сигнализировала о тех проблемах, которых я называю проблемы? Но разница была в том, что то, что я называю проблемой, Координационный совет, большинство членов занимались нормализацией культуры дискуссии, нормализацией того, что принимать решение в одно лицо – это нормально, нормализацией того, что не спрашивать белорусов о том, что интересно, это нормально. В тот момент, когда стало понятно, что изнутри никто не хочет менять эту практику или недостаточно энергии и желающих изменить эту практику, я вышла, потому что посчитала честным, ибо я репрезентирую в первую очередь Координационный совет как вице-спикерка. І задайце пытанне, а то он не даст там Да, а то не даст. Зрабіць, да. Вопрос такой: когда вот Виталий, я отметила себе, говорит о том, что нам нужно дать механизмы воздействия, нам нужно работать и представлять как минимум активистов, да, то, что говорили в начале. Да, через выборы. Потому что нас не С должны этим мы согласны члены полностью. Здесь нет каверзных вопросов. А нас попросили вопросы какие-нибудь пощепетильнее. Это 100% так, я согласна. Но вот мне кажется, что правда расходится с действиями в том моменте, когда есть активисты, которые обращаются в Координационный совет с запросом рассмотреть исключение Виталия Римашевского. Внимание, я не считаю, что Виталия Римашевского нужно исключить. И вопрос сейчас не в том, исключать или нет, а в том, как Виталий Римашевский считает правильно реагировать. Насколько, ну, мне известно на 100%, что реагировать на такие запросы не нужно. Тогда мой вопрос: действительно ли вам кажется, когда активисты собирают подписи, пишут письмо, что Координационный совет – это тот орган, который имеет право не реагировать на запросы граждан Беларуси по вопросам Координационного совета? Партком ці не партком? Разгледзіць на парткоме асабістую справу Віталя Рымашэўскага? Па-першае, Это не любы асабістая справа. Зварот грамадзян, на любы зварот грамадзян Каардынацыйная рада мусіць даць адказ, мусіць даць адказ. О, а так вы собрали Координационный совет и не говорили? Іншае пытанне, што, Алена, на жаль, вы і многія людзі, которые ператваралі Каардынацыйную раду за гэты час у палітыканства, да, вось такія пустыя лозунгі, яны выкарыстоўваюць Каардынацыйную раду як інструмент проста ўласнага змагання ў вузкім коле апазіцыі. Калі прыходзіць любы зварот, напрыклад, да, ў Каардынацыйную раду, то перадусім, і нібыта пад ім стаяць десяткі тысяч подпісаў, то перадусім трэба праверыць, да, нават у такіх таталітарных там ці аўтарытарных грамадствах Лукашенко, як мы вось яго крытыкуем, але там, ну, як бы правяраюцца, да, факты выкладзены і правяряецца, ад каго ж, уласна кажучы, прыходзіць зварот. І вось, ну, мы мелі выпадак, калі прыйшоў ноунейм зварот, ну, ананімка. Неправда. І вось ананімкі разглядаць, конечно, не трэба, потому что калі разглядаць ананімкі, которые ставят на мэты там выкарыстаць адзін ці іншы бок, то тады мы сходзімся да сталінскіх часоў. Я хочу сказаць, выкарыстоўваючы свой час, роўны з вами, да, чаму я не выйшаў з Каардынацыйнай рады, Алена, в адрозненне ад вас: тому что вы яе пакінулі. Сёння вось вы шмат кажаце прыгожых слоў про то, что вы поступаете сумленно і так далей, абвінавачыце Каардынацыйную раду тое, что Нет. Каардынацыйная рада узяла на сябе паўнамоцтвы ствараць сістэму выбараў, по которой будуць выбіраць. Это хлусня, это неправда, таму что створаны аргкамітэты, вы гэта добра ведаеце, у яго ўваходзяць прадстаўнікі офіса Светланы Ціхановскай, уваходзяць прадстаўнікі Аб'яднанага пераходнага кабінета, уваходзяць прадстаўнікі Каардынацыйнай рады, і створаны нават больш шырокі камітэт, дзе таксама вось на другім этапе абмяркоўваецца, у который уваходзяць там грамадзянскія ініцыятывы, абмяркоўваецца сістэма выбараў. Не прайшло і 3 тыдні, Алена, пасля таго, як вы выйшлі з Каардынацыйнай рады, як прыйшлі да кансэнсуса па выбарчай сістэме. Гэты кансэнсус зараз прыйшлі да кансэнсуса все гэтыя структуры. Вось тры прынамсі азначана, і зараз выстаўлена на галасаванне. Я думаю, что он будзе, я не буду анансаваць вось дакладную гэту сістэму, але на галасаванне будзе выстаўлена заўтра. Я думаю, что до конца тыдня мы усе людзі будуць азнаёмлены вось з гэтай сістэмай, по которой выборы ў Каардынацыйную раду будуць адбывацца. Я могу сказать, чаму я не выйшаў, Алена, потому что давайте кожны Вас про будзе это не адказваць спрашивали, за Виталий. Этого не сябе. было в вопросе. А я скажу, Алена, Можа сказаць. А я скажу, Алена, таму что кожны хай адказвае за сябе, таму что пафасныя словы лёгка казаць усім. Я скажу, что зрабіла моя фракцыя. Моя фракцыя ініцыявала стварэнне двух камісій, которые працуюць дзеля людзей і дапамагаюць канкрэтным людзям: камісію па справах студэнцтва і камісію па адукацыі, напрыклад. І А вам гэтыя кажется, что я как камісіі, у гэтыя віце-спікер не камісіі ідуць звароты ад людзей. І ведаеце, пока палітыкі гуляюцца, то есть, ну, можна самараспусціцца, і гэтыя звароты павіснуць, і не будзе нават можна казаць, шмат яны зрабілі ці не шмат, але ёсць людзі, которым яны дапамаглі. дапамаглі. І да таго часу, пакуль не будзе абраны наступны склад Каардынацыйнай рады, вось гэтыя людзі, як і іншыя камісіі, мусяць працягваць працаваць, Алена. Виталий, хочу, І ў гэтым ёсць адказнасць. Не перетворилась в справаздачу про свои достижения. Ну, просто тут были голословные обвинувачивания, не только у боку всей Координационной рады. Вы задаете свое любое пытанне Алене. Алена, вот я якраз хацеў вам задаць гэта пытанне. Ці не здаецца вам, што ваш выхад насамрэч гэта не, ну, я уже сказаў, ёсць факты. Да, вось ёсць факты. То есть першы факт, тое, што кола, которое абмяркоўвае выбары ў Каардынацыйную раду, яно больш шырокае, чым вы сказалі. Яшчэ і аб'яднанне палітычных партый уваходзіць у яго, я забыўся сказаць пра офісы кабінета, Каардынацыйнай рады, аб'яднанне палітычных партый. Чатыры галасы розных, да? Это была моя идея создать такой Яны комитет. мусяць прыйсці да Можете не кансэнсуса. повторять. Вы выйшлі, это першы факт. Другі факт, вы выйшлі, прайшло 3 тыдня, кансэнсус дасягнуты. Калі б усе поступілі так, як вы, з Каардынацыйную раду самараспусцілі, выйшлі, то ніякіх выбараў Каардынацыйную рады б не было. І ўсе гэтыя пафасныя словы пра тое, што людзі павінны ўплываць, абіраць, яны ператварылись в нішто. То есть мы бы знішчылі Каардынацыйную раду. Ці не лічыце вы, што калі вы чагосьці і дасягнулі сваім выхадам, то гэта яшчэ кропля такога дзёгця? Каардынацыйную раду і так шмат крытыкуюць, і слушна, але вот перад выбарамі это, ну, шлях да дыскрэдытацыі, яшчэ одна маленькая кропля ў дыскрэдытацыю. Всё, пытанне зразумела. Сделаю ремарку сразу. Вот это уровень дискуссий, дебатов, который меня тревожит, потому что смещение с обсуждения идей и системных. Я отвечу на вопрос. Вы заняли 4 или 5 минут. Смещение фокуса с обсуждения системных вопросов или идей к персоналиям, а вот это проблема. Это человечек, Это сказал Да, Ницше, это я человечек, говорила да. о системных проблемах и даже в своем вопросе говорила о системных проблемах. Что касается вопроса, считаю ли я, что я вышла и... Вы задайте вопрос, потому что там было Но, то очень есть, много обвинений, а каб потом. Людзі последовали И адразу вашему- дамовіліся. Только вы вышли, адразу все. Да, я понимаю. Так это стиль Римашевского. Калі б усе- Стиль калі б Римашевского. усе- Здесь да ну, бросить. Алена, А не кажется вы ли вам, что вы злоупотребляете полномочиями? Да вы можете потратить еще Елена, 3 часа. ну вы же только что сказали, что не будем пераходзіць на асобы. Так я вам задаў канкрэтнае пытанне. Вы Давайте. выйшлі, працэс працягнуўся. Калі б все, вы ж заклікалі Каардынацыйную раду самараспусціцца, што паўнамоцтвы Я не скончыліся. заклікала. Калі б усе так зрабілі, як вы, ну там у вас было 4 паплечніка, то ніякіх выбараў бы не было. Вы лічыце это адказным крокам? Считаю ли я Четыре ответственным человека шагом выйти? сошло разом с вами, Короткий да. ответ. Я считаю ответственным шагом выйти. Закликала ли я выйти? Нет, не закликала. Идея создать оргкомитет, о котором вы мне сейчас говорите, Виталий, это идея моя, с которой я ходила. Неправда, Лена, Вопрос, как это она агульная преобразована. идея. Вот, Ну, вот давайте не будем господи, присваивать первое, себе то, письма. что было Письма. Выражена Смотрим, Координационная рада. Откройте чат Координационного совета и поставьте, кто поставил в Координационном совете на голосование Лайк вы вопрос, поставили, да, я вопрос о создании оргкомитета, куда войдут координационная группа партии. Кто поставил Елена, на вы вопрос знаете, на что голосование? при Добра, давайте. Кто Подождите, поставил? нет, давайте по Почему факту. ноунеймы подписывали? Не ноунеймы, там подписи и ФИО людей. Елена, Сегодня, факт в Виталий, том, что ты говоришь это состав ложь. Координационного совета избирался точно так же. И решение, ну, точнее, назначался состав этого Координационного совета второго созыва формировали точно так же, включали представителей Я ответила на Объединенного вопрос. переходного кабинета Я ответила на и вопрос, офиса почему я Светланы вышла и Тихановской. считаю ли я это Мне здаецца, безответственно. сказала і не першы раз, таму в третьем Ну, раунде вы Четыре раза. схлусілі, Лен, про вы іншыя схлусілі выбары, зноў. пра выбары в палату прадстаўнікоў. Третий раунд «Гарячага бою». Паспрабуем найти, может быть, тэму, где не будзе такіх моцных супярэчняў у нашых сённяшніх удзельнікаў. Гэта выбары в палату прадстаўнікоў, якія адбудуцца ўжо ў гэтую нядзелю. І просто Лукашенко, ну, калі казаць шчыра, апошні выступ дэманстраваў істэрыку, рыхтаваў краіну да вайны, звязваў гэта з выбарамі, што будуць падрываць, звязваў таксама, гаварыў пра тое, што апазіцыя і заходнія краіны, заходнія суседзі Беларусі рыхтуюць сярод прадстаўнікоў беларускага кіраўніцтва новых латушак, якія там рыхтуюць здраду і рыхтуюць дзяржаўны пераварот. Па-вашаму, чаму все это робіцца? Маю на увазе, ну, все лукашэнкаўцы кажуць, што вось апазіцыя не мае ніякага значэння, так, то Каардынацыйная рада, якую мы сёння абмяркоўваем, кажуць, што это все ніхто, а потым яны вводзяць крымінальныя справы супраць удзельнікаў Каардынацыйнай рады, спрабуюць знайсці ўсіх людзей, то бок называюць экстрэмістамі, прадпрымаюць іншыя юрыдычныя крокі, то бок на самой справе выглядае, што яны не толькі там кабінет, офіс Ціхановска баяцца, але і Каардынацыйную раду. І чым бы вы это патлумачылі, чаму такая рэакцыя ўлады і в тым ліку на істэрыка наконт выбараў палату прадстаўнікоў? Ну, По-моему, тут все вельмі проста, і тут трэба звярнуцца да каментара спадара Мілінкевіча, который я вельмі паважаю, але дадзеным выпадку ён моцна памыляецца. Каардынацыйная рада насамрэч працуе ў звязку і з офісам, і з кабінетам. Я магу казаць, вось зноў-такі я узгадваючы камісіі, которые стварала наша фракцыя, ёсць кансультацыйная рада по адукацыі, да, в которой уваходзяць і прадстаўнікі офіса, і прадстаўнікі кабінета, которые займаюцца гэтай справай. Это першае. Па-другое, сапраўды унутры каардынацыйнай рады ёсць розныя меркаванні, і гэта нармальна, таму что калі б мы былі аўтарытарыстамі ці дыктатарамі, то мы б будавалі пірамідку, дзе все просто адзін аднаго хвалілі альбо хвалілі вождя, ну, як па сістэме Лукашэнкі. У каардынацыйнай радзе ёсць розныя меркаванні, але в адрозненне ад тых сіл, которые звонку атакуюць Светлану Ціханоўскую, іншыя, ну, можна назваць Вольгу Карач, там іншых людзей, дэбаты унутры каардынацыйнай рады за гэты год, за гэтыя 2 гады яны не заміналі якраз адзінству дэмакратычных сілаў, а наадварот дазвалялі вырашаць гэтыя канфлікты як бы мірна унутры гэтых структур. Крызіс ёсць. Унутры гэтых структур. Таму што хоча Александр Лукашенко, што хочуць яго спецслужбы? Яго спецслужбы хочуць разваліць адзінства дэмакратычных сіл, і дзеля таго, каб разваліць, конечно, трэба набудаваць маленькіх некалькі пірамідак с маленькімі, ну, ці вялікімі там лідарамі, которые будуць паміж сабой змагацца. Якраз каардынацыйная рада, яна і выконвае такую функцыю собирательную, калі людзі с рознымі абсалютна поглядамі, з супрацьлеглымі поглядамі могуць прыходзіць, спрачацца, але пры гэтым захоўваць адзінства. І, конечно, вось менавіта з-за гэтага ў першую чаргу Лукашенко і яго спецслужбы можна неяк гарантаваць, што, ну, скажем, агенты рэжыма не трапілі в каардынацыйную раду? Мне здаецца, это магчыма ці немагчыма? Но тут, ведаеце, так працуе дэмакратыя: калі наступны склад каардынацыйнай рады людзі будуць абіраць і дзейнасць каардынацыйнай рады, напрыклад, зараз была публічна, кожны мог адказваць за свае словы, таму што былі прамыя наўпроставыя трансляцыі в эфир, там кожны мог паглядзець і прыходзіць там на дэбаты і так далей. Мы старались максімальна быць адкрытымі. Ну, то людзі такім чынам будуць адсейвацца, у другі склад іх не абяруць проста. І тут будзе ўсё зноў-такі залежыць ад колькасці і ад, ну, напэўна, матываванасці і актыўнасці тых людзей, которые будуць сачыць за тым, што адбываецца, будуць, можа быть, нават фармаваць уласныя спісы і ісці ў каардынацыйную раду. А агенты, конечно, будуць, гэта, напэўна, непазбежна, тому што рэжым працуе. Угу. Алена, чым бы вы патлумачылі ваш аналіз, што ўлада так нервна ставіцца і да сваіх выбараў, і да падзей унутры апазіцыі? До своих выборов нервно? Мне не кажется, что до своих выборов нервно. Нервно ставится до нашей деятельности, любой, которая способна или направлена на то, чтобы объединить белорусов, на то, чтобы стимулировать критическое мышление, даже не то, что действие, а просто критически мыслить белорусов. Поэтому, да, я думаю, что сегодня режим Лукашенко видит угрозу в Координационном совете, во Светлане Тихановской, в демократических силах целиком, в НГО и в политиках, и в демократическом движении белорусов, которые сегодня не соглашаются с действиями режима. Как только появляется объединение или продолжает свою деятельность объединение, и выборы в Координационный совет – это яркое большое событие, чем оно должно стать, да, это замашка на то, что еще больше белорусов вовлечется в демократическое движение или там проявит какую-то активность. Это составляет угрозу для режима. А па-вашаму, вот менавіта аб'яднанне – это самое страшное для іх? Но это, здаецца, такая, я трошкі за палітыкай сачу, там, умоўна скажем, з 90-х гадоў, і гэта вечная такая мара, якая до конца ніколі не ажыццяўлялася. В широком смысле я считаю, что демократические силы объединены сегодня. То есть то, что есть Координационный совет, который регулирует или контролирует, балансирует деятельность кабинета или Светланы Тихановской, это тоже про объединение. Если есть договор или протокол взаимодействия, где мы договорились о таких функциях, что Координационный совет репрезентирует и контролирует, это нормально. Мы договорились о том, что так строится взаимодействие между разными структурами и органами. Можно ли считать нас единомышленниками? 100% можно. Мы следуем одной цели, и мы фиксируем для себя общие задачи, подчиненные видению демократической Беларуси, да, в будущем. Поэтому, да, я считаю, что это про объединение, то есть это объединение демсилы. Вы будете вылучацца в третий склад на Нет, этих не выборах? планирую. А чаму? Как бы вот мягко ответить? Не планирую, потому что... Ну, или давайте так скажем, посмотрим, как будет зафиксирована система выборов. На сегодняшний момент вместе со своей командой, с организацией «Честные люди», которая меня выдвинула делегатом в Координационный совет второго созыва, мы приняли решение, что нет, участвовать в выборах в Координационный совет У вас мы не такі будем. Даволі спецыфічны было стаўленне менавіта ў вашай каманды «Сумленныя людзі» да гэтых выбараў палаткі. То бок калі большасць дэмакратычных сіл казалі, ну, полны ігнор, байкот, то вы там А кто это? Большасць. У вас были какие-то оттенки, да, стаўлення. Да, Расскажите. Стратегия, ну, я вижу уже только одного актора из политических, это Светлана Тихановская, которая ведет активную коммуникацию по теме без выборов. Других акторов я не вижу, все остальные стараются игнорировать. И я знаю, что Светлана Ну, Тихановская можа, яна говорит. прадстаўляе ўсіх меркаванне, якраз таму яны не игнорирует. дабаўляюцца ў меркаванне, згодны з ім. Стратегия Демсил, стратегия я называю непризнание выборов Лукашенко. Это фейк, имитация, обман, это безвыборы. На этом мы точно едины. Тактика действий кампании разная. С моей точки зрения, с точки зрения моей организации «Честные люди», игнорировать — это равно стимулировать не вовлечение в повестку. А в глобальной стратегии Демсил, я считаю, политизация белорусов. Что мы пытаемся делать? Удержать, Прыйсці, что там рабіць? Поставить против всех. А вы но это бачылі гэтыя новыя ролики Да. МУС, Министерства внутренних справ, где Да. человек, который там фотографирует бюллетени, его хапаюць и цягнуць, важно. и цягнуць Первое, за если вы краты? Чувствуете, что это грозит вашей безопасности, то точно не стоит идти. Если у вас телефон полон запрещенной символики, то, конечно, не нужно идти с этим телефоном на участке или идти вообще. Прийти на участки, поставить против всех — это не самоцель. Я говорю о том, чтобы белорусы получили собственный опыт политического участия, чтобы белорусы не просто доверялись слоганам, лозунгам политиков со стороны Лукашенко или со стороны Демсил, а вырабатывали свое мнение и свое отношение. Для чего удзельнічаць з тым, дзе загадзя все вырашана? Это не дзе участие. депутаты Если вы прызначаны? Хотите высказать свое несогласие, то, с моей точки зрения, единственный безопасный способ – это ваш личный протест поставить против всех. Если вы оказались на участке, ставьте против всех. То есть я не называю это участием. Но цель не в том, чтобы прийти и поставить против всех. Цель в том, чтобы использовать возможность, вот этот ивент, будем называть, не выборами, да, от Лукашенко, для того, чтобы повзаимодействовать со своим окружением, расширить круг сторонников демократических перемен. Если сегодня есть кто-то, а их больше 200 тысяч молодежи, которых не было на участках в 2020 году, которых отправляют на участки, загоняют, на которых выливается тонны пропаганды. Если сегодня кто-то не понимает, почему мы называем депутатов назначенцами, а не депутатами, да, то стоит потратить свое время, усилия на то, чтобы поговорить со своим окружением на эту тему. Вот в этом цель, на мой взгляд. Использовать эту возможность для взаимодействия со своим окружением, чтобы привлечь сторонников демократических перемен, ну, вот, на свою сторону. Пазіцыя зразумела. Віталій, як бы вы заклікалі, ну, скажем, людзей Беларусі ставіцца да гэтых выбараў? Ну, тут якраз я асабіста і падтрымліваю пазіцыю Алены і пазіцыю сумленных людзей, таму што Бінга. Нічога не рабіць у Беларусі. У нас згода. Да, калі людзі будуць сядзець дома, гэта якраз актыўныя людзі, да, гэта якраз тое, што хоча рэжым Лукашенко. То есть трэба супраціўляцца тымі метадамі, которые доступны. І рэжым Лукашенко, конечно, многіх вось пагоніць на выбары, то, ну, людзі будуць пастаўлены ў такія умовы, што альбо там, напрыклад, страта працы, альбо там пайсці на участак для галасавання. У іх павінен быць тады варыянт прыйсці прагаласаваць супраць усіх. І гэта важна, альбо знайсці іншую форму пратэста. А як там будзе палітызацыя? Яны будуць паміж сабой там на участку кантактаваць? Не, ну, Ці вот як Віталь, будзе то, што, ну, што Віталь, вы давай кажаце, вось, в прынцыпе, спачатку падумаем пра тое, што будзе, калі людзі не будуць нічога рабіць, сядзець дома, павялічваць сваю дэпрэсію, ні з кім не камунікаваць на тэму выбараў і ніяк не выказваць сваю незгоду. Разумееш, гэта будзе дэструктурызаваць беларускія дэмакратычныя сілы ўнутры краіны. Гэта можа нанесці вельмі страшную шкоду ў будучым. Трэба актыўнічаць, тым больш што, ну, вось, як было сказана, і таксама я згодны з гэтым, што будзе моладзь, да, которая, напрыклад, альбо будзе ігнорыць зусім, а будзе ж ігнорыць она не просто там выбор Александра Лукашенко, а весь палітычны працэс. Уяўляеце, колькі Яна будзе чалавек сыходзіць зараз у вас падполе. паслухаюць, скажуць, яны заклікаюць на выбары, яны падстаўляюць беларусаў, каб тыя прыйшлі, каб іх там затрымалі. Я не заклікаю нікога Маня, на і я выбары. тоже не заклікаю. Я кажу пра тое, што трэба выкарыстоўваць пратэст, актыўны пратэст так, як вы можете. Калі вы можете там, напрыклад, я не ведаю, не пайсці на выбары, сагітаваць іншы, распавесці іншым людзям, да, пра тое, што Ну, выбары фальсіфікаваны, то рабіце гэта. Калі вы нічога не можете, вось пастаўлены ў такія умовы, і вам загадчык на працы сказаў, што калі вы не пойдзеце, вас там не адзначаць, да, вас звольняць, і вы там, маючы на ўвазе тое, што вам трэба забяспечваць сваю сям'ю, тое, што у вас ёсць праца і ваша адказнасць, вы вымушаны будете пайсці на участак, то ідзіце і стаўце супраць усіх тады. Што ж, І у гэта нас таксама ёсць будзе пратэст. паўтары хвілінкі, каб па 20 секунд удзельнікі сённяшняга гарячага двубоя падсумавалі вынікі дыскусіі ці, можа, сказалі то, што не паспелі сказаць. Что можно сказать? Что если вы неравнодушные белорусы и белорусски, и вы имеете энергию, возможности, видение, время на то, чтобы делать демократическое движение мощнее, крепче, структурированнее, репрезентативнее, то приходите и участвуйте в выборах в Координационный совет третьего созыва, если эти выборы будут демократическими, прозрачными, справедливыми, подлинными. Ждем решения Координационного совета. Віталь, 20 секунд. Дарагія беларусы, ёсць адна важная рэч, на што ўплываюць дэмакратычныя сілы. Гэта міжнародная палітыка Еўразвяза. Калі вы не хочаце, каб вашы родныя апынуліся за жалезнай заслонай, калі вы не хочаце, каб дэмакратычныя сілы ад вашага імя прыходзілі толькі папулісты, которые будуць прадстаўляць чые заўгодна інтарэсы апроч вашых, прыходзьце, галасуйце, актыўна ўдзельнічайце, стварайце свае спісы, таму што і беларускія палітыкі, як і многія іншыя палітыкі, ніколі не будуць адстаиваць вашу павестку, а толькі казаць прыгожыя словы, калі не будуць ад вас залежыць. А залежыць яны могуць толькі праз выбары. І вось Каардынацыйная рада сёння спрабуе такую пляцоўку прадаставіць, каб вы уплывалі хаця б на дэмакратычных палітыкаў. Дзякуй, Віталь, дзякуй, Алена. Это был двубой, якім, спадзяюся, мы трошкі наблізіліся да разумення істиннай сітуацыі. Чыя пазіцыя падалася вам больш пераканаўчай? Глядзіце нашу праграму ў любы час на Ютубе, дасылайце там свае ацэнкі і каментары. Вядома, калі гэта для вас бяспечна. Перадачу правёў Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.